Республикӑри пурӑнмалли мӗнпур ҫурт-йӗре хутса ӑшӑтма тытӑннӑ. Апла-тӑк хӗле кӗме хатӗр. Паллах, йывӑрлӑхсемсӗр те пулман. Ӑшӑ парас енӗпе пӑтӑрмахсем сиксе тухсассӑн ҫынсем влаҫ органӗсем йӗркеленӗ ятарлӑ хӗрӳ линипе шӑнкӑравлама пултарнӑ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗре хутса ӑшӑтма пуҫланӑранпа хӗрӳ линипе халӑхран пурӗ 34 шӑнкӑрав ҫитнӗ. Вӗсенчен нумайӑшӗ Ҫӗнӗ Шупашкартан пулнӑ. Унта нумай хваттерлӗ ҫуртсенче юсав ӗҫӗсене вӑхӑтра вӗҫленейменрен йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Ҫӗмӗрле хулинче те пӗлтӗр ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ курнӑшӑн вӑхӑтра тӳлесе татманшӑн кайрах ӑшӑ пама пуҫланӑ. Телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтернӗ пур ӳпкелӗве те республикӑн Строительство министерстви район-хула администрацийӗсемпе пӗрле тӳрех татса пама тӑрӑшнӑ. Ытларах чухне пӑтӑрмахсен сӑлтавӗ радиаторсенче сывлӑш пухӑнни пулнӑ. Ҫавӑнпа самантрах ӑшӑ ҫитеймен хваттерсене. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Канаш районӗ сентябрӗн 27-мӗшӗнчех ҫуртсене ӑшӑ пама пуҫланӑ. Чи юлашкинчен октябрь уйӑхӗн вӗҫӗнче Шупашкар тата Ҫӗрпӳ районӗсенчи уйрӑм хутса тӑракан ҫуртсене ӑшӑ ҫитнӗ. Паян радиаторсем республикӑри пурӑнмалли мӗнпур ҫурта ӑшӑтаҫҫӗ, тесе пӗлтерет строительство министерствин пресс-служби.